God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you, with his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings securely hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. O le a taoto ia sa o le vao filifili, ina ne i ou paotia, ona toia lea o au i mala o le vaosa. Pe musu vaosa pe musu vā foi i le asa, ona felelei lea o le fuifui o le seuga. E faigata le mamalu lele o faaoloologata, ou te le gafataulimaina pe ou te faitau foi faalofilima. Vaeane le afio ai o lo tatou Alii o Iesu Keriso i le sakalameta, Lona nofoaga lilo. Afifio ia le paia maualuga o le nuu o le Atua i lenei tauafiafi i ona itu tetele, paia faaleaganuu, paia faale-Malo, aemaise o paia ia faakerisiano. Aumaia paia ma mamalu o le Atua tatou te tiu ai i lenei tauafiafi, se i o tatou saafi ai le soifuaga o le tatou Tama i le Afioga i le Faaaloaloga, ia i le Afioga ia Taefu, molimauina ai lona soifua auauna, ia a o soifua ai o ia, ia i lenei lalolagi le tumau, lea ua motusia le mafutaga, ina ua valaau i ai le Atua ma faamanava ana galuega. Maia lea se i o tatou tapuai i le Atua i lenei afiafi, ia ma faafofoga maua ia i saafiafiga aua foi le soifuaga o lo tatou Tama. Ae faamoemoe le agaga o le Atua ina ia galue ia i tatou uma, ina ia maua le faamafanafanaga i aiga, o alo ma fanau, suli ma feoi, ia aemaise foi o le tatou nuu, ina ia tatala ai ia ao faanoanoa ma ao pogisa ua ufitia ai i tatou uma lava. Tatou sisi faatasi ai le fua o le manumalo o Iesu Keriso i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. O le a tatou vivii atu i le Atua i se viiga. Ia, a maea le viiga o le Atua, ia ona alo atu lea i tatou talosaga. Tatou te mulimulitai lava i le polokalame ua uma ona saunia ia le tatou aiga. Hallelujah. Seia o tatou tatalo. O matou Tama se o afio i le lagi, ua matou o atu i ou luma i le agaga maualalo. Ua matou talosagaina lou agaga ia i matou. A ua matou toai taunuu i fanua i sa lo matou Tama. Viia lau afio i lau leoleoga ma lau tausiga puipuiga, lea ua matou taunuu ai i fanua le manuia, ona o lau taitaiga saogalemu mai o le soifua ma lo matou ola. Faafetai i lou agalelei, aemaise o lou oa foai o le ola ma le malosi i lea aso ma lea aso, ua matou maua ai le malosi, aemaise lenei aso faaopoopo o le soifua ma lo matou ola. Matou te faafetaia ai lou agalelei e le mavae, aua e ui lava i lo matou malosi ma le poto, e a seunoa oe e taitai o matou ala ma o matou faamoemoe, e le taunuu le manuia, fuafuaga aemaise o faamoemoega o matou loto. Faafetai i lau tausiga o lo matou nuu, Ekalesia aemaise le aufaigaluega totofi, ua matou vaaia i lenei afiafi, ua matou sagisagi fiafia aemaise o aiga na lua, faasino tonu le aso o le Tama. Matou faafetai i avanoa ua matou feloai ai ma fanau malaga mai fafo, ua sasa mai luga o le ea, e i ai le matui ma le magau, a ua faalaolao e le Alii e ala ua fai ona matou feloai ai ona o le aso o lo matou Tama. Faafetai ai lou agalelei, ua leai se mala e afe, aua o lau valaau paia le Tama, o le fuafuaga na e saunia o se auala matou te toe foi atu ai i lau afio. Ua matou i ai i lenei afiafi, e silafia le faamoemoega o lenei afiafi ma aemaise o le matou sauniga amata. Matou valaau lou agaga e faatasi mai ia i matou, i molimau aemaise o le soifuaga o le Tama, aemaise nisi o aiga na lua o le a molimauina lenei afiafi. Na ia fai ma lui ma lesona aoga ia i matou o lo o soifua, aua lo matou auauna atu i lau afio ma le tausiaina o matou aiga. Se agalelei mai i o matou ifoga, avea le upu folafola o le a matou faalogologo i lenei afiafi, e fai ma vai malu e tafiesea ai lo matou loto faanoanoa ma lo matou loimata maligi. A ia taulai pea lo matou ola faatuatua i lau afio, a o matou ola ma soifua ai lenei olaga. Faafetai ua matou i ai i sauniga muamua o lo matou Tama. Ua matou le galo lau afio, aemaise o lau tausiga Tama nei tausaga e tele ua aulia. Ia viia lau afio ona o mea silisili ua e faia i le Tama ma le soifua ma le ola, aua le mafutaga i aiga ma fanau. Maua ai lenei tausaga e tele, lea ua e amia le soifua ma le ola. Ia ua matou maua mai nisi mea taua o lesona aoga e atinae ai o matou aiga o le nuu, ae silisili ai le ola tautua i lau oe ma lau galuega. Ua matou valaau lenei afiafi, lea o le a aumaia le upu folafola lenei afiafi, ia fai ma mana, ma upu mana lau afio, ina ia ulutino o matou loto ma faamoemoe, ina ia o matou faaaogaina ma soifua ma ola ai, aua lo matou savaliga. Amuia le au taitai nei aemaise le aufaigaluega. Amuia e paia aiga na lua, aemaise paia le nuu, nofo a faaaloaloga. Ia i lau faamanuiaga i latou, le Ekalesia aemaise o e potopoto lenei afiafi, ina ia matou maua faatasi le fiafia ma le olioli i lenei afiafi, e viia ai lau afio i mea uma e te faia. Agalelei i se taimi foi le matou tumuli i le mea nei, o matou taape, ia agalelei lau afio e taitai sagalemu mai atu o latou soifua ma lo matou ola i aiga, aua le faamoemoega o nisi sauniga i le aso a taeao. O matou tatalo lea Tama, o matou faaletonu, o matou sese, avea ia le maliu a lou Alo Pele, tafiesea ai o matou faaletonu ma o matou sese. O lo matou tatalo lea, e ala atu i le suafa o lou Alo Pele Iesu Keriso. Amene. Faafetai i le susuga i le Epikopo mo le talosaga. Ia, a o le taimi lenei, ia o le a tuu atu loa le avanoa i tatou aiga, ia, aua molimau, ia ma saafiafiga mo le Tama. Fai tala o le Maota o Samoa e tutu i ta tulou, tautai ia ma lau Sa taumai ai le sala i tama o Ae i ai le talitonuga o le Maota o le Atua, o le Maota e tutulu paia ma mamalu o le sisilesi o le Atua. Aua o lea ua faaalia lava le sisilesi o le Atua i le aso. I le malu tauea o le paia maualuga i outou le aufaigaluega, lau susuga i le Taitai Sauniga, aemaise foi o lau susuga o le tama faaleagaga lea o le Afioga ia Taefu. Nei la vaega o le aso e matou te faatulou atu ai, paia maualuga i lo outou afifio ma tala aao, ia, aua outou tulaga o le aso ma latou fitaituga, ia, aua lava le faafeagai ai o aiga lua ma le valaau paia a le Atua. Masalo e toatele nisi e le maua lou tagata. Ia, pei lava ona maua ai foi nai afiafi foi ua mavae atu, ia sa tuufesili po o ai le leo lea e tali mai. Ae o le tausaga 1978, o le tausaga lea na ou ulufale ai i le faitotoa o le maota lea o Taefa. Ma o le tausaga foi lea na ou solia ai le eleele o le tatou nuu. Ia afai la e i ai nisi e le silafia lou tagata, faamalulu atu, o au o le isi tagata tuai o totonu o le tatou nuu. O lo o ma mafuta ma le tina ia Leitu. Ae o le ma mafutaga ma le tama nei, o se mafutaga e ese foi lau vaai ai i uiga o le tama. O se tagata e toafilemu, o se tagata foi e faafiafia. Leai se taimi e ta te vaai atu ai ua ua sui foliga o le tama lenei. O ia foi lenei na avea matou i Niu Sila. Sa matou nonofo i Vaimoso, o matou aiga. Ae ina ua lagona e le tama ma finagalo le tama e ave matou i o e sue ai so matou lumanai, na alu atu ai i o aumai matou. Ia ona aumai loa lea o matou i, ona tuu ai loa lea o le itu ma le fanau, ae fai mai ou te alu i le afe i le 3 masina i Niu Sila, saili mai se pepa faigaluega matou te o atu ai. Ia na taunuu na faamoemoe. O le lagona o le tama nei, e manao e vaai atu i lana fanau e leai se tasi e falolo, e ola falolo pe o le a le tulaga faapena. E manao lava e vaai atu i lana fanau o i latou o tagata atiae, atiae totonu o aiga, totonu o nuu, ia, aemaise foi o le Ekalesia. Ia, e ui lava foi la faamalulu atu i le tatou Ekalesia ma le, ia ua atu foi o, ia ua fai lena i o, o Tofale tagata ia ma lana Ekalesia e afe tapuai ai i le Atua. Ia, ae a taunuu mai nei, e tasi lava le faitotoa e ulufale i ai. Na o le faitotoa lava o le Maota lenei o le Ekalesia. E o se tagata foi, o se toeaina foi e afe faufautua. E oo lava ia te au, o au pei o se tagata foi lea e fiafia e sau e ma te faafesagai. Ae galo i le tama nei, e le ese la ma tupulaga. Ia, ae pei o le agaga lena o le toeaina, e manao lava ia ma faafesagai ma ma talanoa, ia, tau mai foi e ia mea o i le afioaga nei ma, ia lea la ua alu le faigamalaga a le tama, ia ua amata ona ou tauloa tulaga foi o le tatou nuu. Ia, le mea foi lea e afe, ua avea le le afe le itumalo o le Afioga ia Taefa, ia ma mea, ua tuufesili ai lo tatou nuu, ia ma o lea foi la ua malamalama i lou tulai atu, Taefu Tavita Peni, taatia ia lou lou igoa o le matou nuu ma le matou aiga, ia, a o lou tulai atu o au o le Taefu. Ia, faamanuia tele le Atua i le feau ma le galuega a outou o e ua tofia lenei vaega o le afiafi aua sauniga faleaiga o le matou tatou tama nei, ia, ia i ai le agaga o le Atua. Faamanuia tele le tatou sauniga i lenei afiafi. Ae puupuu le taimi. Ia, le agaga faaaloalo. Ia, e muamua lava ona ou faafetai i le Atua, faafetai foi i le avanoa ua tuuina mai ou te fai ai se molimau laitiiti lava mo si au tama lea ia Taefu Mika. Ia, atonu ua silafia uma e le tatou nuu nei, ia o au o Fiafia Tagaloa, ia a o si ou atalii lea. Ia, amata o le a toe fai se ma molimau laitiiti lava e uiga i si ou tama lea. O le, o le ma mafutaga ma Taefu, o se mafutaga ola fiafia ma ola saoloto. E leai se mea e faatiga ulu ai ia matou i totonu o le matou aiga. E tutusa uma lava i matou, pei lava ona taua e le tama ia Tavita. Ou te manatua ai le taimi na faatoa omai ai ia Taefu i le matou aiga. I le aso muamua na omai ai sa fai le matou meaai ina ua taunuu mai. Sau loa ia Taefu laulau le matou meaai. E i ai la le matou tamai laulau matou te ai uma ai lava, ae aai la aua e tua i le faleoo. Ia, o le eseese o olaga o tagata i mea e omai ai. Sa laulau e e, e Taefu se mea tausami a ou matua e momoli atu ia laua e ai muamua ai laua, tausami muamua laua, ae tuu mai matou mulimuli. Na nofo lava si tamaloa o Taefu i le pito i tua faapea, fai le apa fano e fano ai lou tama. Ae na ona tilotilo mai lava o lou tama fai mai, Tavita, o a au mea na e fai i tua i ina? Fai atu loa Tavita, ia tausami aua le ofo mai. Ae taunuu i le aiga nei, e leai se faiava. E tutusa lava lau fanau uma. E leai se faiava i totonu o le aiga nei. Omai i luga o le laulau lea, a ai outou, ua ou ai foi maua. A ai, omai ai. Ia na o le matou sakaulu ma le matou fai ai eleni sa ai, na matou ai fiafia lava. Ona faamatala lea o le itu i ai, vaai, e ese lava le tou aiga, ese le matou aiga. O matou aiga ina ua fai atu lou tama, e leai se isi e ese, e tutusa uma matou. Ma mafutaga ma lou tama, o se tama fiafia, e ola fiafia. A ta fai atu foi i se mea e manao ai, pe fai mai nei e leai. Ae oo taeao pe fai se maliu i inei, ia, toe tatagi le telefoni fai mai, ia ua ou manaomia se fesoasoani, fesoasoani mai analei, fai le faalavelave i le matou aiga. O le toeaina foi lea o Taefu, e muamua lava lona alofa i lona aiga. E faamuamua lava lona aiga i mea uma. Po o le a lava ni mea e manao i ai, fai mai, aia, se alolofa mai, o lou aiga lava e tau, e alofa, ou te, e alu uma i ai lou alofa. Ia le gata i lena, o lau ekalesia, ia outou alolofa mai ma fesoasoani mai i mea e fai i totonu o le tatou aiga. Leai nisi na o outou le faamoemoe atu i ai. Ia aemaise foi o lau ekalesia e pele i lou loto. Ia, a o le matou tama, sina tala puupuu lava i si o matou tama foi, o se tama alofa i le itumalo ma le nuu, ona o lenei le itu e fai ai sau tala. A o matou, a ou laitiiti ina matou uma sa fai le mafaufau o le matou tama, pei uma lava e tatau ona ou alu e e fai se mea mo lou itumalo po o lou nuu foi. Ona fai atu lea i ai, o le a lena mea e te mafaufau i ai? Fai mai, e te iloa, o le a ou le toe alu i Apia i Malisi e fai ai le kalapu fusu, a o le a fai le kalapu fusu i totonu o Siufaga, e omai uma ai lou itumalo. Ia lea e silafia afai o a faapea o lea e ola mai Tanumoasiu, ia o luma i i sa fai ai le kalapu fusu. Kalapu fusu na e omai uma ai lava tamaiti uma a le itumalo i uta, Samatau ma i inei, ae a o ia le aufusu lea. O se tama e ola le mafaufau ma le atinaeina o lona itumalo faapea lona nuu, ona e i ai lona mafaufau, afai e lelei se mea ou te faia, e lelei uma foi lava lou nuu ma lou itumalo. O le uiga lena o si o matou tama, e le mafai ona faagaloina ia i matou, e pei foi lava ona molimauina e le tama ia Tavita, o se tama e le manao e lelei na o ia, e manao e lelei uma lava tagata uma. O se tagata foi e alofa, e tufa atu le alofa i tagata uma lava. A alu atu foi i o matou aiga, e faapena lava i le fanau, e sili ia ia te ia tamaiti laiti nai lo matou. Ia o se molimau laitiiti lena ou te iloa i le mafutaga a au ma si ou tama. Ia faafetai lava. Ia, ae le i faia se tala a le logomatua, ou te muamua ona ou momoli le agaga faafetai i lenei vaega o le aso ma lenei avanoa taua ua ou maua. Ou te faafetai foi i le susuga i le Tiakono aemaise foi le susuga i le Alii Aoao i lena itu o le vai, ae le gata i lea o le paia ma le mamalu ua aofaga potopoto i totonu o lenei malu tatou te molimauina le aso fiafia o lo matou tama. Ia, ae le i faia sau tala, ae ua ou aumaia lava sina fasi fuaiupu o le pese lea foi e masani ai tatou, moomooga sa molia i talosaga, ia ta nonofo faatasi i lenei olaga, a o lenei ua valaauina oe. E ese le faigata o ia upu. Maumau e. Ae ou te molimau atu i le ma mafutaga ma le tama nei, o se tama alofa, o se tama filemu, e agamalu, e loto aiga foi, tausi aiga, loto nuu, aemaise lava lana Ekalesia. E fai mai lava papa ia o le lotu, ia aua ne i misi le lotu, aemaise o mea a lana matafale ma totonu o le Ekalesia. A misi sana lotu ou te iloa e toeaina lea e le atoatoa lona fiafia, atoa ai foi ma lana tautua i totonu o le Matagaluega. Ia atonu o lo o molimau lava le tou Ekalesia i lea vaega. Ae o se tama foi e tusa uma i matou. O au o le lona lua lea o fanau a le toeaina lea. Ia, atonu e le o toe po lava se silafia ia te au. Ae o au ia ou te tau sao atu lava o lou tama lea. Mai lava i lou olaga, sa ou ola ifo lava ma ou tilotilo i le matou mafutaga. Leai se mea e faaletonu pe tusiesea foi au i totonu o le matou aiga. O le ala lea, faigata ia ia te au matou mafutaga ma le tama lea. Matou mafuta foi i Niu Sila, faapena lava le matou mafutaga. Taunuu atu loa matou mafuta ma asiasi foi i ai, o a mai oe? Seia oo lava i le taimi na taunuu atu ai lona gasegase na siimai atu ai, sa faapena lava le matou mafutaga. Atonu o se tagata foi e toa lona loto, e malosi lona loto. O le matou vaaiga i le tama lea i le taunuu atu, sa faapea e le atoa se vaiaso talu ona taunuu atu, i le matou lava vaai i ai i le tigaina o lona gasegase. Ae faafetai i le Atua i le taimi na taunuu atu ai, ma le taimi lea na valaau ai le Atua ia te ia. Ua umi ai le matou mafutaga i lea vaitaimi. Maeu le alofa o le Atua i lenei tagata, lona loto faatuatua ma lona talitonu i le Atua, atonu o le ala lea. Ia, o se molimau puupuu lea o te Ia lava ua tiga lava le mamao, ia ua taumafai mai lava maua ma le fanau, e toatolu lau fanau lea na matou omai. Ia ua le mafai lava le fia oo mai o le fanau, ua le o omai uma ia ona o le i ai foi nisi e faamuli mai i fanau. Ia ua avea lava lenei vaega o le fanau e molimauina le aso fiafia o le matou tama. Ia o se tama lava e tausaafia i totonu o matou aiga. Ia, e le taitai ona galo le matou mafutaga. Tama, Papa, ia tafimala lau faigamalaga. A o matou alofaaga mo oe e le uma. Tau ina ia maua sou nofoaga mau i le lagi, e faatali mai ai matou. Ia, i lou ava lava ma lou faaaloalo, faafetai. Faafetai mo le avanoa. Faafetai le taitai sauniga mo le avanoa. Ia e le o toe po se lilo i le tatou mafutaga nei lou tagata. O au o le lona tolu o le fanau. O lau fanau uma lea, toafa, toa si teine, tolu tama. Ia, tiga lava le mamao, faigata o auala, ia naunau lava le fanau e fia auai mai, molimauina le mafutaga ma le tama. Si lau sala mu i le ma mafutaga ma le tama. Na ma malaga mai ma le tama lea, a o matou mafuta i Niu Sila, sa fesili le matou tama ua fia foi mai i le uma o le Koviki, taimi o le Koviki, taimi lea sa taofia ai lou tama i Aukilani, Niu Sila. Na faasa matou na matou o i totonu o falemai, ae sa taumafai lava le fanau e sina avanoa e tuu atu ai le telefoni i si o matou tama e talanoa mai ia i matou fanau. Sa matou faia se matou group chat ma matou uso uma ma latou fanau ma taitoalua foi o ona uso, matou faasoa uma, matou faamalosi si o matou tama. Ina ua uma le Koviti, sa totogi mai le ma pasese ma si ou tama e le uso lea i Afia, ona ua manao mai ma te o atu ma tafafao i Ausetalia ia ia ae ma te le i omai. Ma o ma tafafao i Ausetalia, tasi lava le mea la e manao ai Taefu, o le foi. Ae fai atu ma te o ma tafafao, fai mai Taefu, ou te le ua fia tafao na o Samoa lea ou te fia tafao i ai. Ia, sa ou faamalosi ai toeaiina ma ou fai i ai, se i ta o ta tafafao sue mai ni ta tupe e fai mea na e te manao ai e ave i o i Samoa. Aua a ta o e leai ni ta tupe. O le ala lena na ou faamalosi ai ma te o ma le toeaina lea ma tafafao i lana fanau e sue mai ni ma tupe ma lou tama ma te omai maua. Ma taliu mai loa, sa matou talanoa tama ma saili se tasi e foi mai le aiga e tausi ia. Ia o matou i tofu uma matou ma ia ae sa ou talanoa tama ma tama, Lupe, sau ta o e tausi au. Ua matua lau fanau. Tuu lau fanau nei, ae sau tausi au. O nai ou uso matutua ia ma nai uso laiti, laiti latou fanau. Ae sau oe ta o e tausi au, matua lau fanau. Ou tali ma lou fiafia lou tama soo alu te uma mai lau galuega. Ta o la tausi oe. Le 23, ma omai e loma si ou tama ma nonofo i nei. Ma nofo nei ma toeaina, tele ia o luitau. O le nofo moi ana ola i totonu o nei nuu. Ua leva foi ona nofo i atunuu i fafo. Tele o taimi e talanoa mai ai lou tama ia te au, faamalosi mai ia te au. O isi taimi ou te le tauau ona ou le mafaia ona ou tauaveina tala a toeaiina lea e fai mai ia te au. Tasi lava le tala a toeaiina fai mai, avatu ma le mamalu o le malu o le Atua, folo i totonu, folo ane i totonu tiga ma leaga. A o lou loto te le manao i se mea lea la ou te faia i le taimi nei. O lou tama, o se tagata e loto alofa. O mea uma lava e manao ai lou tama, ua tusa pe e le lava ni mea i lona ato. Afai ni mea o lona aiga, na o a toeaiina lea a faalogo atu ifo e le lava ni mea o fai ai mea o lona aiga, e tapa toeaina nana atu. Ae o au te aiu, fai atu papa la ave uma la ta tupe ae faafefea ona ta ola. Tasi a le tala toeaina a ta fia ai la e tele fai ma ulu. O lou aiga e pele ia te au. E oo foi lana ekalesia. Na e ou te silafia, o tou te silafia lava e le naunau o le toeaina i le lotu. Ae talu ai na ua mao mai ua le tusa ai ma lona malosi. E tiga lava e maua loa sina malosi toeaina mo te fia alu lotu. Ia, talu la ona mao mai ma si ou tama i nei ma ma nonofo ma tausi. O tausaga foi ia ma aso ia ou te le i toe oo i lau lotu. Ou te nofo lava i le fale ona o le faataitaliga o lana komuniona e momoli atu po o lana faamanatuga e momoli atu live e momoli atu i le fale. Pei o le mea e sili ifo lou nofo e faatali le faamanatuga a toeaiina nai lo lou alu i lau lotu. O le isi molimau i le toeaina nei, o isi taimi, a fai mea a le nuu, e le pepelo lau tala. A fai mea o le nuu, e fai mai ana ia, vaai mea na e maua, faasoa, ave i fea, ave i fea. Ou te faia mea uma. Tusa lau fai atu o le a uma ona tufa ae faafefea taua? Tasi lava le tala toeaina, ta te le o fia ai, se ave faamalie loto tagata, toe maua foi isi mea taeao. O uiga ia o le matou tama, ua faagalogata ai ia. Tele o taimi e mai ai le matou tama, ma te o i le falemai, 8 a po, tea mai loa ou te nofo i le falemai, ae ua amata ona faataavili lou mafaufau i se auala e ave ai lou tama i Niu Sila. E maua mai loa se avanoa o lou tama, ma o loa. Ona o lou manao ia umi lona ola ma lona malosi matou te mafuta ai. Na masiga mai i tausaga na tea nei, ia Oketopa, na tea mai lava lou tama matua o le falemai malolo mai i aso e 4 ma faatalitali se avanoa ona e maua avanoa vaalele, a o se nofoa e mafai ona faataoto ai si ou tama ia ave, ia ave i o e saili togafiti. Mai lena taimi atoa ia Oketopa, faatoa matea ai tua ma si ou tama. 3 vaiaso lea a ua malaga loa ia. Na ma o atu o ma nonofo vaga ai le taimi na ou toe sau ai le 2 vaiaso i le umusaga o le matou falesa i Pata. Na ou sau ai na na tau mai lava o si ou tama. Na ou alu atu fai mai le vaega lea ua faatolu na koma le toeaina lea, faalua na koma. Ua aveese uma e le falemai mea sa tui i le tino. Koma muamua na toe ola mai Taefu i le 2 aso o moe, te i mai. Koma lona lua lea e fai o ou nei ou sau i le umusaga o le matou malumalu foi i Pata. Na ou vili atu lava tuu le telefoni i lou tama i lona taliga se i ou fai atu, papa, faatali mai se i ou alu atu, ou te alu atu lava i le taimi lenei. Na maua lou avanoa i le po, ou alu ai i le po lea. Faalogoina e le tama lou leo, fai mai, Faitasi, o a mai papa? Faalogoina e toeaina lou leo, ou tilotilo, tilotilo mai. Fai atu, malo, fai mai, ua leva ona e sau? O lea faatoa ou sau sao lava i le malae vaalele ou sau. malama le taeao usu atu fomai, a la ua fai mai le breakfast e toeaina ma faatalofa mai ma nanu mai toeaina i fomai, good morning. Ua teitei fomai, aua foi ua aveese uma ia masini na ola ai le toeaina lea, le lona lua lea o ana koma. Fai mai loa le falemai, ua le iloa le mea a fai i le matou tama. Ua fiu lava le falemai ua na o le aumai fai mai a matou ua oti le matou tama, faatalitali oti. Tasi lava lau tala na fai i ai, e le i oti le matou tama, la e moe. La e moe e le oti. Lua, tolu vaiaso ua ou fai i fomai, fai mai fomai ia maua ma si ou uso, na ave si matou tama i le nofoaga e faatalitali ai tagata. Faafesootai uso, maua ma tasi ma talanoa, vili i le uso matua ia Tu. Tasi le matou autasi o le a ave i le fale le matou tama e faatalitali ai i lona taimi se i matou mafuta ma si o matou tama. Leai ni faaaliga e faapea o le a alu le matou tama e tuu matou, na lagona le filemu ia te i matou uma lava. Alu le po atoa o matou mafuta uma i o ma usuusu nai pese i talaane o toeaina, fiafia, leai ni uiga o toeaina la faapea o le a tuua matou, faamalosi mai matou e le matou tama ia aua ne i o matou loto vaivai. Ae malama le taeao o le Aso Sa, uma ona faatofa i le uso ia Leitu, taeao o le Aso Sa. Sau tasi i le potu, ua ao le po ua mamomoe, ou moe saofai ma uu le lima o lou tama ma ou tatalo i le Atua, tuu mai le taeao se i matou mafuta ma si o matou tama se i ao. Vili atu le uso i le taeao po lava, o a mai papa, taumafiti ane i luna le matou tama, tuu mai lona lima ia ma tilotilo mai le itu, ma alu atu ai. Faigata ia le mea nei o le mafuta ma matua ae toesea. Ae ou te faafetai i lou agaga i le Atua i nei taimi. Ua leva ona fai mai le fomai ia matou o le matou tama na o le 3 tausaga i le taimi o le Koviti, 3 tausaga e ola ai le matou tama. Fika mai le taimi lea e oo mai le taimi nei, 6 tausaga o matou mafuta ma le matou tama, ae le 3 tausaga. O lea ou te faafetai ai i le Atua i vavega na ia faia mo lenei tama. O le tama e, o isi taimi, e sili o matou taitoalua ia te ia ma matou fanau. E tai isi taimi e fai mai ana ia o matou taitoalua. Tele o taimi e matou te fai atu i ai, a mea maua ma si ou uso tasi ma tu. Ua e iloa tagata ia, e matala ia o lona mafaufau, na te iloa mea uma. E isi taimi a ma tiga ma le uso ia tasi, ma te faalili foi lele faaita pe faafiafia ina ia ma mananao e ia ai toeaina ma te faaseea. Ua fai atu e i ai fomai ia e o atu i o i le falemai, ia e fiafia toeaina, aua ou te iloa toeaina, o le faamanaia ia o toeaina lea. Alu atu loa le isi loomatua fai mai lua tasi, fai atu loa e si ou uso, tasi, ta aitia e fai ai e ta toeaina. Mai loa si ou uso, o le a? Faaigoa loa le loomatua lea palagi e igoa ia Makerita. Ia, ma fai mai loa ma tasi, e o le a la ia fai atu, tuu ia au. Ia, ma fai mai loa ma tasi i le mea nei o le taufafaga. Ia, papa, o lau mea tausami lea na tuu mai e sau le loomatua i nā Margarita tuu mai ia maua e fafaga oe. A ua ua sau ua e moe. A lea sa ai fiafia si o matou tama. Ai fiafia le matou tama. Ma tagofi fai le aikia. Ua ou fai atu si ou uso tuu ia te au, ou te tago e fai le aikia ai e ta toeaina. Ia, sa nofo mai i luga toeaina, ai fiafia mai ia faafetai atu ai ia Makerita. Faafetai ia Makerita. Ua ou fai atu si ou uso, ia, pau lava lena mea e fai tatou toeaina e ai ai. Ua a le ai loa, ua mala e mea ua tupu. Faapena ona ma faia i le vaiaso atoa. Oo loa i le isi aso, ma o atu loa ma le meaai, fai mai loa si ou uso ia te au, o le a le tonu? Ua amata ona pei ua le talitonu le toeaina ia taua. Le talitonu toeaina ia taua i tapepelo ia fai soo toeaina. Ma te o atu la e avatu le meaai, ae fai mai ua ita, fai mai ua ou le fia ai. Ua ou le fia ai. Avatu i o na meaai fai ma Kelita faafetai tele lava. Ua ou ma le fia, ua ou le fia ai meaai na. Ua ou fai atu loa i si ou uso, ua mateia toeaina taua. Ia, toe alu atu ou fosi lava lea ou alu atu fana. Fai mai le tala a toeaina ia te au, avatu fai ua aga ma Kelita kae avatu lava le mamalu o le Atua. O le tali lea a toeaina ma asu mai meaai mai leai le toe fia ai. Ma o i le isi auala i mō vai foi e inu a e le ai lava e inu e mō protein e feed ai le toto. Aumai vai ia e le taitai talia e toeaina. Tasi lava le tagata e faanono ai toeaina pe a avatu vai, o le alii lea o Mika. O le alii lea, fai atu, Papa, o vai ia? Fai mai Mika, toaga inu vai ia e te maua ai le malosi. E te fia alu i Samoa? Tasi lava le tala toeaina, ioe, inu la vai ia, a e le inua vai ia, e te le alu i Samoa. Pa toeaina le faguvai uma lelei. Fia sau si ou tama i Samoa na inu. O mea faapea, ma te tagofi fai aikia e ai e toeaina faafiafia le loto. Pei o uiga la ia o le ma tama, o le matua faigata ia maua, aemaise lava lou tagata, ina faagalo uiga o le ma tama. Ae faafetai i le Atua i lenei taimi, ua mafai ona tausi e o ma tausi. Aua e ui lava i nai uso ia, ia e nonofo mamao i Ausetalia ia Asenati ma Fia, ia o si ou uso matua ia Atu, faigaluega. A o maua, ma te babysitter toeaina lea. Ua uma ona vaevae a ma feau ma si ou uso, o oe e te tau ma le umu kuka, o au tuu ia te au toeaina e tausia e omai fomai, ia ma faataele ia ma, pei o le ma deal lena ma lau teine, ia taumafai lava la maua e fai se aikia e toeaina lea ia maua lona malosi. Ia, o lau, o si au, nai mea na ou te iloa ou te manatua pea ai lou tama, o se tagata e fiafia, o se tagata foi ou te iloa e leai ma se isi o le Ekalesia e lautele iloa, o se tagata leo, leo lelei. O le matua lelei lava o le, o le, o le, o le ato, ou te iloa po o le ato po o le a le leo o le toeaina. Aso lava ia o ou laitiiti, o le lelei o le leo o si ou tama, ae leai ma se isi o matou e soo i le matou tama. O talitonu lava e leai ma se isi o matou, atonu nai o matou fanau o lo o tau latalata i le leo o toeaina, e leai ma se isi o lana fanau. E i ai le aso na fai ai le matou lotu. I le taimi nei ua lata ua mai ua tea mai ma le falemai. Usu le matou pese i totonu, o le pese lava lea a si ou tama, lea, lea na usu foi oe i le falemaliu. Pese lava le usu e si ou tama e fai mai loa, pei o maua pau lava ia o pese i aso lava ia le lotu, o lea matou te iloa. Usu loa le pese ua usu fiafia, uma le matou lotu, le i leva ona tatalo toeaiina ae tagulu. Ae le fai le matou lotu, tilotilo mai tasi ia te au, tilotilo atu, oi, oi le le amene le lotu a lua moe toeaina. Ou fai atu loa, ia, i le suafa o Iesu, amene, faauma le lotu. Ala mai lava toeaina fai mai, tasi, o e se teine mai. O le a tatou pese lea na usu? Fai atu tasi, o lou pese foi le manaia, fai mai. O i ai le mea lea ou te fia fai atu ai. Ou te le iloa po o ai na malu, po o Lupe ea, po o au na malu. Ona o le matou aiga, o le ita ia o lou tama ia te au i lou leo. E leai se leo pito i sili ona paulua i totonu o lana fanau. E fai mai lava lou tama o au ou te le iloa pese o lou leo. E leai se isi ou te le soo i lona leo. Ia, a o le mea lena, o molimau na toeaina e fai mai ana ia o ia e manaia lona leo. Ia, ou te iloa foi aso ai ou te laitiiti a pese le toeaina i totonu i le falesa, lea e i ai nai tina matutua ma tama matutua ia i la latou iloa le siufofoga o toeaina. Pe leai lava se piano, pe a, e pese atu ai fuia pe ua atoa ia nota o le pese. Na e molimauina uma e tagata. Ia, atonu o lona siufofoga lena ua laa pese ai mo le alii, pese ane ai i luga i le lagi mo lona Atua, tautua lona alii. Le atonu o outou, fai tou molimau. Ia, o lea na ou fai i lau fanau fai se latou molimau. Ia, a le fai mai e leai, ou te le iloa po o le a le taimi o latou. Joyce, do you want to say? Ia, o te, ia, atonu e ese le taimi o tamaiti. Ae na ala ai ona omai si au fanau i luga o le support mai o le latou tinā. Ia, o nai ou uso lava ia e malolosi loto, ia le loto o le loomatua nei, ia e fai lava si vaivai o le loto. Ia, ou te fai ai lea tala po o se upu i totonu o le malumalu o le Atua, aua o le tele lava o nei mea o molimau, se tele lava ina pepelo. Pepelo, aua foi pepelo e ua oti tagata e le o toe iloa mai po o e pepelo po o e moi. Lea na o le tele lava o molimau i lenei vaitaimi, ua omai tuu le mea moni, ae tau le mea pepelo. Ae le fefefe i le Atua, ae le tau le mea moni ia, Pe moi pe pepelo, tau le mea moni o le malumalu o le Atua. Pei o lau molimau lea, ou te fai ai lenei molimau i le suafa o Iesu. Amene. Yes. Alas, auē ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. Auē ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. E muamua ona ou faafetai i e ua avea ma taitai o le tatou sauniga i lenei afiafi ona o le avanoa faaauro faapea ona tuuina mai, aua foi ni saafiafiga po o ni molimau i le olaga o le matou tama po o matou mafutaga ai foi ma matou tama ia Taefu Pilitati Mika Telea. O au o le lona ono o le matou fanau. E i ai le isi alii le pito mai e pito ia Lupe ae sosoo ai ma... E toalua le aualii e pito ia Faalevaa Lupe, ia ona pito ai lea o au ia ma le isi toalua laiti. Ia, fai la se molimau i le ma mafutaga ma lou tama. Ma mafutaga ma lou tama, na amata atu lava i inei i Samoa, faaauau ai lava i Niu Sila, i Niu Sila seia oo mai lava ina na maliu, ia, lea foi ua matou mafuta. O lau mafutaga mulimuli ai si ou tama, ia, o le taimi na malaga atu ai siimai atu nei ma le uso ia Falevaau Lupe. Ina ua vili atu le uso ia Lupe ia te au, fai mai, Tasi, le fia talanoa atu le toeaina ia te oe. Fai atu, o le a le mea e manao ai? Fai mai, ia, talanoa i ai. Ou te talanoa mai i lou tama, ae fai mai le tala a lou tama ia te au, Tasi, afai ta te le toe feiloai, ia, ou te alofa tele ia oe ma lau fanau. Ona talu ai, ia, o ou uso ma e fai latou aiga, a o au, ua leva ona maliu si ou aiga i le 2011. Ia o lea la ou te nofonofo ai na o au ma si au fanau. Ia, fai atu lea, Papa, o le a le uiga o lau tala ta te le toe feiloai? Fai mai, a o le taimi lena o lo o taoto o ia i Motootua i le falemai i Motootua. Ou fai atu, Papa, aua e te tautala faapena, e le o le taimi lenei o le... E te le pule i lou taimi, e pule le Atua i lou taimi. Ia, fai mai lou tama, e leai, na ona ou vili atu lava ia te oe, ou te faatofa atu ia oe, ne i ta le toe feiloai, ia, ae ou te alofa tele ia oe ma lau fanau. Ia, na uma le ma talanoa ou vili loa i ou uso, ia Fiafia ma Asenati ma Leitua matou mafuta i o, ma tau i ai le vili atu o le toeaina lea na vili atu ai. Ia, ou fai atu i le talanoa lea i le uso ia Lupe ina ua matou talanoa, e tatau ona aumai le toeaina i inei e se i vaai e le fomai. Ia o le mafuaaga la lena lea na faapea ona malaga atu ai le toeaina i o, a o lana ia lava tala ia matou, o ia e le toe fia tietie i se vaalele, matua fefe lava e alu atu i le vaalele. Ou fai atu, Papa, a e fia mafuta i lau fanau, ona e sau lea tatou mafuta, sau e vaai le fomai, ia ma tatou mafuta. Ia ae peitai, ou te faafetai la i le Atua, ona o lenei 5 masina na foi atu ai le tama i o ia Oketopa seia oo ia Fepuari faapea ona tea le toeaina i tua, ia matou mafuta ai i lou fale. Ia, o se mafutaga sa matou fiafia ai i le matou tama, aua a matou faapea, e sili ai le avatu i le fale o le matou tama, e maua ai lo matou taimi aemaise o nai a matou fanau e feoai atu e fiafia ai lona loto. Ae o le falemai, ia na o le pau lava lea na o le vaai atu lava, ia o fomai lava i taimi uma, ia e le maua ai sona fiafia. O lea la na ala ai ona avatu si toeaina i le fale, ma le na o le 3 lava la vaiaso lea na matou mafuta ai i le fale, ia ae malaga ai loa o ia. Ia ou te faafetai ai, ou te faafetai ai la i le Atua ona o lena 3 vaiaso sa matou mafuta ai i le fale, ia o se mafutaga sa matou maua, o se mafutaga fiafia ma si o matou tama. E ui lava ina faigata ua mavae i le oti, ae peitai, ua matou te talitonu ma matou iloa, ua alu fiafia lo matou tama sa faapea ona faafetai mai ia matou i la matou tausiga ma lo matou alolofa iā ia. E ui lava ina matou faatofa ma matou faamavae i le maliu, i le maliu ma le oti, ae peitai matou te le loto vaivai ai. Matou te faafetai i le Atua ona o lenei tausaga e tele e 88 faapea ona malaga le matou tama i nei tausaga e tele, amuia ia. Aua matou te le iloa, tatou te le iloa pe tatou te aulia ia tausaga e tele. Ia ae faafetai tele i le Atua ona o lana tausiga foi i le tama. Ia, tatou te iloa e le pule lava se isi i le ola o se tagata, na o le Atua lava e pule i o tatou ola ma lo tatou taimi tatou te o atu ai. Ia, ae pau lea o se molimau, ia o le se tasi lea o le fanau, ou te iloa na malaga mai foi ma o atu foi ia Aukuso i le tausaga na tea nei ia Aukuso sa ma malaga mai foi i le maliu foi o le tina ia Tauvaga. Ia, a o lea foi ua toe maua mai foi, ia, e aumai le si o ma tama. Ia, o lea faafetai tele lava papa, papa, ou te alofa tele iā oe, e ui ina e le toe lagona mai lou leo, ae e teu oe i lou fatu. Ou te alofa tele iā oe, faafetai mo lau tausiga, o lou alofa sa fai ia te au ma lau fanau. Tau ina ia faamanuia le Atua i lau faigamalaga. Tatou feiloai i se aso e le o toe mamao. Ae ou te alofa tele papa ia te oe, ia faamanuia le Atua i lau faigamalaga mo e filemu i aao o lou Atua. Suafa Iesu, Amene. Seisa. Ia viia le Alii. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Amen, amen, amen. Ia, ou te muamua ona ou faatalofa atu, e silele ua muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le aiga potopoto o le fanau a le Atua i lenei afiafi. Ou te faatalofa atu i le susu susuga i le faafeagaiga ma latou faletua, ia aemaise le loaloa o le tatou aiga i lenei afiafi. Ou te iloa o le a le umi sau molimau, aua o lea ua uma ona tautau atu le olaga o si o matou tama e nai uso matutua nei. Ia ae ona ou te iloa lea e pe le tatou power, pei lava o le a faaumi pea la lau molimau se i fekau ma le ola o le tatou power. A? Ia leai. Ia o au o Asenati Pitati Taifumika Telea. Ia o au o le uii lea o le fanau. Ia ou te iloa atonu o lena tou te silafia uma lava au. Ia o au, ia e faamalie atu pe afai ou te le say hello atu, ona ou te le silafia, ou te le iloaina le toatele o outou. Ia o au la e laitiiti. O si au molimau laitiiti lava i si ou tama, ia o se tama e, se tama e alofa, o se tama foi e loto maualalo, o se tama foi e malie ona uiga. O le tama lea a oo ina matou talanoa faatasi, e pei lava e le o se matou tama. Matou te talitalie, ae uma ifo le matou talie, ia ua toe tauotegia mai ai ma matou. Ia o ona uiga ia e faagalugata ai ia matou. O se tama e tausinuu, e osi aiga, aemaise lava si ana ekalesia e pele i lona loto. Ou te aumaia la sina upu laitiiti lava lea mai le Afioga Paia a le Atua lea i le Kolose e 3, 2 fuaiupu e 4, fai mai, Ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi, auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia. Ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia. Ia o lenei vaitau tatou te i ai, tatou te fetaiai lava ma puapuaga ma faigata, o mai, so o se mea lava. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o ia mea aua tatou te faavaivai ai. A tutupu ia mea po o a lava mea e lafo mai ia te tatou, faaeaea pea o tatou ulu aua o lo o soifua le Atua. Ia o lenei foi vaitau, aua tatou te faanoanoa ai. O le malaga ia o le maliu ma le oti e alu uma ai lava tatou, o le tatou ala lava lea e tasi. Ae tatou te fiafia, tatou olioli, aua fai mai le Afioga a le Atua, o lou oti, o lou manuia lea. Ia ou te talitonu la, o si o matou tama o lo o alu, atoatoa lou loto 100%, o lo o alu ma lona loto fiafia i le matou tausiga ia te ia. Aua so o se mea lava e manao ai le tama lea, e le mafai ona matou say no pe ma fai atu e leai. E fai lava ina ia faafiafiaina ai lona loto. Ia pau lea sina au tala puupuu lava si au molimau leaga ou te iloa ua fai si vevela, ae pe la faaiu atu ai si au pese laitiiti lava lea, ona valaau atu ai lea o outou, onosai mai. Ia, si au pese lea. Ia, afai lava e te silafia lau pese lea, usuusu mai, o au e le lelei se leo, ae taumafai lava e faaaoga pea le leo e viia ai le Atua, faamaualuga ai le viiga o le Atua. Ia kākā mai pea pe ke maua ka pese. O pese. Sorry. Ou te nofo mafaatali aso uma, ua latalata mai le iuga. Ae leai se mea ou te popole ai, ua ou sauni e feiloai ma lou matai. E toe afio mai Iesu, e toe afio mai ia, e toe afio mai o ia ma le pupula. E toe afio mai Iesu, au nei mata e vaai, pe a toe afio mai o lou matai. Pe a pesi mai matagi o le olaga, pe a sousou mai o le vasa, tautai mai le Alii e i lau folauga. Ia tafaatasi ma oe Iesu i aso uma. E toe afio mai Iesu, e toe afio mai ia, e toe afio mai o ia ma le pupula. E toe afio mai Iesu, au nei mata e vaai, pe a toe afio mai o lou matai. Alofa tele mo oe papa. Love you. Ia, valaau atu nai ou uso matutua ia. Ia omai loa lea ia usu tatou pese. Omai loa e uku tatou pese. Tou suiina atu. Tumu aso i le faanoanoa, Loto ua mafatia, mafatia, Peitai o Iesu na te siitia, Siitia lau avega. Siitia lau avega e Iesu. Kalevaria, Kalevaria, Siitia lau avega e Iesu. Ua lata mai o ia. O Iesu, na te silafia, Loto ua mafatia, mafatia, Peitai o Iesu na te siitia, Siitia lau avega. Siitia lau avega e Iesu. Kalevario, Kalevario, Siitia lau avega e Iesu. Ua lata mai o ia. Suafa Iesu. Amene. E avatu se se avanoa e susu mai se isi se tasi pe se lua foi e mai e fai se lana molimau le mo le lana mafutaga foi ma le tama. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa. Muamua ona faatulou i le afio faalilo o le tatou Alii e ala i le sakalameta o le Ekalesia. Ia, faatulou foi i le afifio o le paia o le aufaigaluega i le susu o lau Susuga i le Taitai, paia maualuga o le aufaigaluega. Maualuga o le paia o le tatou nuu i le afifio o le paia o le nofo i Faaaloaloga. Paia i le Usoalii ma le Laau na Fausia. Paia o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe, Paolo ma Gafa, Sausausema, aua le aso o le tatou tama ia Taefu. Ia, faatulou foi le paia o Aiga Lua, afio o Taefu ma Faalavaau, ia o le tatou aiga lava lea. Manatu i lenei vaega o le afiafi, e tulai ai i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai, fai foi se tala, molimau ai le soifua tautua ma le soifua auauna o Taefu i le Ekalesia. Ou te iloa foi, talitonu foi ma ioe le taofi, o se molimau aoga tele lea mo le faafofoga aemaise o le silafia e alo ma fanau o e na tutupu mai ia Taefu ma le tina ia Uapo, ia i le gasologa mai i le tautuaina o le Ekalesia Katoliko i Siufaga. E manatu e faiilagi le folauga ia a nisi foi o tama ma tina matutua e o i latou ia sa limalima faatasi ma galulue faatasi i le atinaeina o le Ekalesia Katoliko mai lona amataga. E fou lo matou tulai atu. Peitai e faafetai tele i le Afioga i le Tiakono ma le paia o le Ekalesia filifilia au e faia se molimau aua le soifua auauna o Taefu i le Ekalesia Katoliko i Siufaga. E manatu foi, e leai lava se isi o alo o Taefu e le i soifua mai i totonu o le Ekalesia Katoliko. Tatou taufai talitonu faatasi uma i ai i le soifua o Taefu ma alo ma fanau sa tutupu i le Ekalesia nei a Iesu le Tupu i Siufaga. Manatu lea, e le o toe po malae, mai lava i le talavou o le soifua o Taefu, seia oo ina ia faapaleina le suafa, seei i le suafa maualuga o le paia o le Toatolu ma le Laau na Fausia seia oo mai i le taimi nei, o lo o ia tauaveina le faaaloaloga o le Aiga Sa Taefu seia oo ina valaau i ai le Atua. Maualuga le agalelei o le Atua i le soifua o Taefu. O le a amata sau tala mai le soifuaga atoa o Taefu i le taimi na ou maua mai ai ia ma matou mafuta seia oo mai i le taimi lenei. Pei ona molimau le tuafafine ia Lupe, tulou le suafa Falevaau, i le soifuaga o Taefu i le Ekalesia. O aso ia, ia e muligia mai ia mea ia o piano, a o le soifua auauna o Taefu i le aufaipese, e le mafai, le mafai ona aveesea i finagalo ma mafaufau, ia aemaise foi le paia o le tatou Ekalesia ma le tatou nuu. Siufofoga malie o Taefu e faamoemoe i ai le Ekalesia. E faatoa o le 1980 po o le 78 i le 79 faatoa maua ai se piano pamu a le Ekalesia lenei. A o le soifua atoa o Taefu sa auauna ai e to pese a le Ekalesia. E alu alu le aufaipese nonofo, ae alu lava fai lava le sauniga a Taefu o le faaauau o le pese, taimi o sauniga, ona o le malie o le siufofoga o le toeaina. Molimau uma i ai le tatou nuu ma le tatou Ekalesia. O uiga na ia o le soifuaga tautua i le Afioga ia Taefu i totonu o le Ekalesia. E momoli ai le faafetai i le Atua i Lana meaalofa sa foaina aua le siufofoga o Taefu, aua le taumafaiga o le aufaipese a le Ekalesia Katoliko. I le isi vaega o le soifua auauna o Taefu, ia e le o toe po malae, silafia uma e le tatou Ekalesia. Ae i lo matou tulai mai ma limalima faatasi ma piiama i le aao o Taefu, a o tauave le Ekalesia, o se tama e tumu i le alofa. O le a le faafitauli ma ni faafatiatamai e feagai ma le Ekalesia i ona upufai, e saunoa loa Taefu, uma loa. Leai se isi e toe lagona se leo. E lolo uma foi taofi i le finagalo o le tama matua. E faafetai i le Afioga ia Taefu, tele lona sao, tele lona aoga, aua le taumafaiga o le Ekalesia. E le gata ia Taefu a o nisi ua faiilagi le tuligasia sa o latou galulue aua lava le atinae o le Ekalesia ina ia tupu ma ola. Lea ua outou silasila ua manuia le Ekalesia e ala i lana foai alo ma fanau ua tutupu ane ma faaaoga lo latou soifua e auauna ai i le Atua ma Lona finagalo, ona o le galuega lelei sa faia e ia tama o le tatou Ekalesia aemaise lava nai tina. Faafetai tele i le galue maeaea o lea foi tama aua le atinaeina o le Ekalesia. E oo lava i o matou tagata, paia o le Ekalesia ia i latou ua papale mai i lenei vaitau, e le mafai ona alo Taefu. E tautala lava pe saunoa Taefu i lona finagalo ina ia maopoopo le Ekalesia. Ia, o le agaga faafetai lena ia Taefu. O lenei galuega tele sa feagai ma le Ekalesia i lena foi tausaga, e le i faafiti pe alo Taefu. Faafetai i faamanuiaga a Taefu i aao o alo ma fanau. Talitonu ma ioe le taofi, o le a le mea e finagalo i ai Taefu, o outou e faatino. Ia, ia aua tou te masalosalo. O lena ua i outou aao manuia, ona o la outou tautua ia, aua se mea e finagalo i ai lo outou tama, ia, po o le afioga i le Faaaloaloga, ia, aua le atinae o le nuu, o le aiga ma le Ekalesia. O Taefu, le tele o taimi e afio mai ai, e tau tootoo mai lava si toeaina i sauniga. Ioe, seia oo ina ua gasegase, e le mafai lava ona tuutiai e Taefu le Ekalesia ia i matou e aunoa ma lana fautua, ia aua se manuia ia o le Ekalesia i le tatou nuu ma le afioaga. Ia, tele nisi o vaega e fia molimau ai i lenei aso, la e silasila le Alii i le soifuaga tautua o Taefu i le Ekalesia, aemaise foi o le fautuaina o i matou, ia aua lenei vaitau, ia ua matou tulai ai e faatino foi galuega fai sa o latou galulue ai, ia aua lava le solosolo lelei ma le manuia o le Ekalesia. Ia, o le matou tala lena i lenei afiafi. Faatele e le Atua, faamatala e le Atua outou finagalo, ia aua lava le tautua a Taefu i totonu o le Ekalesia. Ia, o le matou molimau lena, ia ua tusa ai foi o le soifua auauna o Taefu, talu lava lea ua valaau Taefu ia le Atua ia Taefu, e leai lava se mea e tasi, ia o palapala ai le api a le Ekalesia i le suafa o Taefu. Faafetai tele i alo ma fanau, ia o le afioga ia Taefu, ia ma le tina ua faiilagi le folauga, ia mo lana meaalofa e ala ia te outou, ia ua mafai ai ona faamanuiaina le Ekalesia, ia e ala i so o se vaega, ia sa finau ai, ia aua le atinae o le Ekalesia i le tatou nuu ma le afioaga. Ia faamanuia le Atua i paia o aiga lua, alo ma fanau, soifua mai ia Taefu, ia ma le tina, ia faamanuia tele le Atua ia i latou tautua, ia e ala i outou tuaa. Ia ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai tele mo le avanoa. Ia faafetai i lau Afioga i le Tiakono mo le avanoa ma le paia o le aufaigaluega. Faafetai. Ia, faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. E ala i le tafatafa lea i le susu o le susuga i le Taitai o le Sauniga, ia, gata foi lea o lona soatau, Tama Faasau o le Lagi. Faatalofa atu foi i le paia o potopoto o lenei aso. Afioga i Faaaloaloga, e le gata i lea, ia, ia le Toatolu ma le Laau na Fausia, le gata i lea, ia le paia i le Ekalesia. Malo soifua ailao ua maua, ia ua mafai ona tatou feiloai i lenei tauafiafi. Ia, tulai ae le faia se tala, ia, atonu e fou foi ia le vaai a nisi i lou tutu atu. Talitonu o le tupulaga tasi ma le lua e silafia le tagata lea e tutu atu, a o le tolu ma le fa, ia, e le o silafia. A ua fai foi si loaloa o aso, ia o tatou te le o mafuta, ia, matau atu foi e fai lava si toatele o le tupulaga foi e le o iloa. Ia, atonu e le o po se lilo i le toeaina lea. Atonu o lea ua faafofoga foi le tatou potopotoga i lenei afiafi, ia i molimau a le fanau. Ia, masalo o le tele lena ua avatu e le fanau. Ae i le ma mafutaga ma le tama lea, tasi lava le mea ou te taofia i le ma mafutaga ma le toeaina lea. I le fanau lea, o le toeaina lea matua. Ia, pito lou tama, pito le isi uso sa i Kalasitete. Ia. Fai lau tala, ia, o le masina lea na tea nei, na o faatasi ai lava le aualii ia. E amata masina le isi, na maliu lou tama i le aso 11, ia ae maliu Taefu i le faaiuga o le masina. Ia, O si ou tama la la e tau i Ausetalia, ia a ua faaavanoa lava le oo mai foi, ia ona o le aso o le toeaina lea. Na koma Taefu vili atu i Ausetalia le tuafafine ia Tasi ma Ia, o le tala malie lena. Na vili atu Tasi e faatofa mai le toeaina la i o le toeaina lea. Ioe. Ia, tuu atu ai i luga o le telefoni, ia ua taotooto lava si toeaina ua aveese e pei ona taua i molimau i lenei aso. Ua aveese uma lava mea a fomai na togafiti ai, ia ae taotooto atu lava ia Taefu i luga o le moega. Ia, tagi lava si toeaina ma faatofa mai i si ona uso. Ioe. Ia, silisili mai foi le fanau, ia, ae fai atu le fanau, ia, aumai i inei ia le sa o Taefu. Ia, faatofa mai ai le toeaina manuia lau malaga. Ioe. Ia, o lea la ua sau i le, lea la alu atu le alii lea, ia, e teuteu i Samoa. Ia, a o le mea malie la lena, ua faatofa faatofa, ae mo e fua, ua muamua. Ia, ae lea ua mulimuli Taefu, ae lea faatoa uma le soifua o Taefu. Ioe. Ia, vili atu loa ma le auvaega lea, ou te sau. Ia ua uma ou aso malolo ave i le maliu o fai atu, ia, se i fai pe maua se avanoa, a leai, ia, lafo atu se tupe. Fesoasoani ai i le... Ae faafetai i le maua le avanoa, ia, fai atu loa, ia tatou feiloai i Samoa. Faapuupuu le tala, o le matou mafutaga ma le toeaina lea, e le o po se lilo i le tatou nuu. Matou nonofo uma lava i ina. E toalua, ae tasi le matou mukuka. E tasi le mea e fai ai matou meaai. E tasi le ula faisaka, e tasi le matou umu e tapena ai le matou faapusa. Pei o le uiga la lena o le tala, tasi lava se mea ou te fia aumaia i le toeaina lea, ia ma si ou tama foi. O le upu e tasi ou te fia aumaia i le toeaina lea, o le fealofani. Atonu o lea e molimau e le tatou nuu. Leai se taimi na alu alu faapea ua misa toeaiina ia. Pe tau upu, po o le a lava se isi ituaiga mea. Leai ma se mea faapena. Mai lava i lou laitiiti ou faalogo, leai se mea. Oo nei lava ina fai i lagi le folauga a toeaiina ia. E le i faapea ua o ni toeaiina e ese le fealofani. Pei ona fai atu, e toalua, o ia ma lana fanau, ma matou, ae tasi le ulu e fai ai le matou saka. O fua na o le nonofo a toeaiina ia. Alu i Niu Sila ia le afio i Niu Sila Taefu, ia ae matou nonofo lava ma si o matou tama i la. Ia o le mea foi lena na o atu i Niu Sila fai. Ese le fealofani. E i ai taimi e matou te tau feeseese ai foi matou fanau. A o toeaiina ia, toefa. Leai ma se taimi e alu alu ai faapea ua sii se tala a le isi i le isi. Ia po o le a se, leai se mea faapena. Pei o nai uiga na o le toeaina lea ou te manatua, ia, ma e ola pea i lou loto. Ioe. E talosia ia. Talosia ia ia aveaveai le mea na toto e le toeaina lea i lou loto. Ia le alii. O le toeaina foi lea, o le matua avi lava o aka. Ioe. Masalo o lea e silafia uma e tatou. Ia o lea ua uma ona molimau atu le peu muamua a le toeaina. Ioe, maliu si loomatua. Ia masalo e i ai nisi o outou tou silafia le isi fafine foi na omai ma le toeaina i inei. A. E i ai se isi o tau manatua le kengiki kolisi laitiiti lea na omai ma Taefu. Ioe. O Saa, o Saa le igoa o le, o le faletua. Ioe, masalo o lea ua toe ai nisi aua o lea ou te manatua le, e matua mamao ai le toeaina i le, i le, i le, i le fafine lena. Ioe, e pei ona fai atu, o le toeaina, e fai lava si maatiati foi i le tulaga lena. Ioe, talosia ae le o soo i ai nisi o lana fanau. Ioe, ia ae faamuliga nei i le, le ua faataoto i lalo, ia le peu mulimuli a le toeaina. Ioe, ia o se toeaina e agamalie. Maua foi mafutaga aua e i ai le taimi na o uma i ai i o le fanau ae ma nonofo ma le toeaina. Matou mosovale ma, ia, ese le, e le taitai faaali ni ona uiga foi lele faapea ia te au, o au o se isi, leai o au o lona atalii. Ioe, ua ou sala i le nuu i le isi vaitaimi, leai ma se tala a le toeaina. Ioe. Ae na fai numu e le toeaina lea lau sala tolu au matua i le nuu. Ioe. O i ina na ou iloa ai, o le tama e ese le alofa. E le faatuaoia na o lana fanau. Pei o nai mea na ou te manatua ai le toeaina lea i le matou foi mafutaga. Ia ae talofa e, lea ua faiilagi le tuligasia a Taefu. Ia a o nai mea na, ia e olaola pea i le loto ma le agaga. Ia, atonu e aoga foi, ia, e matimati ai foi lau ia savaliga a o tatou i ai i le soifuaga lenei. A, talosia ia ia tumau ma aveaveai uma atu latou, ia, ae tulai mai fanau ma matou, ia, e solisoli muliaao lava i toeaiina ia, ia ma mea na latou faia. A o se toeaina e ese foi le agamalu o le toeaina. Ioe, e le o se tagata e siisii i le gofie le tofa ma le... O se tagata e ese le agamalu. E faatalitali foi, e le vavevave foi Taefu. E le o se tagata foi faapea e pao ma oso tulaga faapena. O tulaga na ta te pikia mai le toeaina lea. Ioe, e i ai taimi e faifai lemu ai lana, ia e matou te tetele atu ai ma le fanau, ia ae e sau lava le toeaina e tolotolo mai lava le faatea a le tamaloa e le. Ioe. Pei o nai uiga na o le toeaina lea e le mafai ona faagaloina ia i matou, aemaise le fanau lea. Ia, matua misia foi le mafutaga, ia ae faafetai i le Alii ona o le soifua tului o le tama lea. 89 tausaga o Taefu i le tausaga lenei. Ioe. E le o ni tausaga laitiiti. Tele nei tausaga na soifua ai le tama. Faafetai i le Alii i lana tausiga ma lana leoleoga i le tama lea. E le o se taimi puupuu. Ia ae 87 lea na maliu ai si ou tama. Ia, talofa e. Ailoga e i ai se isi o matou ma le fanau lea e oo i ai i lea tulaga ua ausia e tama ia. O le faafetai ai i le Atua i lana galuega lelei sa faapena ona galue ai, gata i totonu o le aiga, le Ekalesia ma le nuu, ia ma le tatou itumalo. Ia, o lena se tala i lenei afiafi. Le aso foi o Taefu e le o se aso tatou te faanoanoa ai. O le aso fiafia lenei o Taefu. Tatou te faanoanoa lava ona o le tuua o mafutaga ma Pele ma aumea mamae i le soifuaga lenei. A o le tala a le Tusi Paia, mai le Aposetolo o Paulo o lou oti, o lou manuia lena. O le aso manuia lenei o le toeaina. Ioe. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o so tatou nuu moni lenei, o lo tatou nuu moni o le lagi, o lo o faatalitali mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. O le fiafiaga lena i le aso lenei o Taefu. Ioe. Ia, e le o toe lagona e le toeaina lea, ia ae o se mea e aoga mo tatou, o lo o tatou soifua ma ola i lenei olaga. Faamanuia tele le Atua i le tatou afiafi, faamanuia le Atua i le Susuga i le Taitai o le Sauniga ma le lona soatau. E le gata foi lea o le nofo a faaaloaloga ma le paia o le tatou mafutaga i lenei aso. Soifua ma ia manuia.